Prezidente Repúblika aprezenta Orsamentu Jerál Estadu ba Komisaun A, Parlamentu Nasionál, ho totál orsamentu millaun 10.088 ba tinan 2023. Xefe Kaza Sivíl Prezidénsia da Repúblika, Bendito dos Santos Freitas, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, hafoin hala'o audiénsia ho Komisaun A ne'ebé trata asuntu kona-ba Konstituisaun no Justisa iha Parlamentu Nasionál, segunda-feira semana ne'e. Tinan 2023, orsamentu prezidénsia nian, totál hamutuk 12 milhões e 88 mil. Maka hanesan ne'e ohin esplika tiha ona ba komponente sira ne'ebé ke ohin esplika tiha ona, iha ne'ebá nia detalladamente iha livru Orsamentu Jerál Estadu, ne'ebé ke iha ne'ebá refleta hanoin katak iha ne'e prezidente sei ezekuta tuir responsabilidade tomak ba nesesidades atu bele fó prestasaun servisus ba ita-nia povu. Iha audiénsia ne'e Prezidénsia Repúblika introdús komponente haat importante, maka promove Estadu dos Direitus Demokrátiku, orsamentu institusionál ba boa governasaun, promosaun relasaun internasionál no dezenvolvimentu inkluzivu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei halo kooperasaun di'ak ho governu ba ezekusaun OJE 2023 ba atividade hirak ne'e iha tinan 2023. Ho nia papél halo akompañamentu, akonselhamentu, advokasia no servisu nafatin ho parseiru sira, hodi atinje prestasaun servisu di'ak ba povu. Reportajen Imelda Fátima, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.